Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así, miyo onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 14 tarík November 2025, aijjar hóbor óilde Butidongot bekusur Rohingya ókkolore zulum gorí dóri lizargói ar Rohingyattún Mog bagi goillé dé hítara Rohingya ókkolore zulum gorédde iín odda Mongdu mare ziín shooting site asé iínore Mog bagiye gorédde iín ar ziín niki Arkanor uzu cisbis ókkol foóñsa de iínore Bangladecor torfóttun dóredde iín odda ziín niki ar Rohingya ókkolor átiyar dóijje de ARSA asé, itará loi Mog bagi loiyóre mukabela óiye de iínor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot mare ARSAr Telegram channel ot mare hoódde, ziín Mog bagi terrorist asé, itará loiyóre, ARSAr mujahed loiyóre, Mongdu ar Butidongot mare mukabela ókkol thaime thaime ór, yar age ek mac foijjonto Mongdu mare óiye. Ehón ziyán niki Butidong asé, yíanot mare zobordos mukabela soler ar ARSAr báiyaindólla buliyóre dua goríbolla dorhás goijjé de dahá zar. Eçé ziyán Butidongor Siddafara buli hoiyóre asé, yíanot mare mukabela óiye, endilla hoiyóre tarár torfóttun dua dorhás goijjé. Eçé mabela óilde Arkanot mare uggúa ARSA clearance operation ore Mog bagir torfóttun cúru goríbo buli hoiyóre tarár torfóttun endilla elan gorér ar operation híba mare 100 million dollar Mog bagiye hósta goríbo ar ziínore tiañlla ziye PDF ókkol baade Bangladeci ziín Marma baade Mog ókkol asé, itará tiañlla ziye híba mare goríbo ar technical support ó furafur faibo. Há, héndilla fous ókkol Butidongottún ARSAr báiyaindóre dóribolla, saf goríbolla buli hoiyóre becabeci fous ókkol murár bútore goillé de héçe ARSAr báiyaindór muúntu foriyóre tará tará mukabela 18 gónta foijjonto soillé, endilla yó hoódde dahá zar. Iín confirm agoijjá hóbor, kintu ARSAr torfóttun detail or sáte elan goródde óite gile onorár muúntu házir goríyum buli acá gorí. Ehá, ziín Mog bagi asé, hítara Rohingya ókkolor ziín nojuwan fuain asé, hítarare óiya noiya kes ókkol lagaiyóre házar házar Rohingya ókkol dóri ziyól hánat mare jahannamot dol goríyóre, zulum gorí goríyóre rakér. Héndilla Butidongor Kingdom ziyán niki fara asé, yíanottún tinzon Rohingyare Mog bagiye bolazuri dóri loigiyói hoódde, yíanore hóbor bagiye ziín Butidongor Kingdom ziyán niki asé, yíanottún tinzon Rohingya 12 tarík November 2025 or din Mog bagir membar ókkol farar mare aiyóre giddi baade íbar górot mare, tarár dhákor górot sáik goijjé, tarár gór ókkolot sáik goijjé, baade tará tinízonore loigiyói hoódde, yíanore yó zana giyé. Ar de tinízon niki dóri felaiyé, ítarar nam Saifullah, dui lombor mare Moloi Abdul Goffar, tin lombor mare Alir fua de, yíanore zana giyé. Ar hítarar hélaf dhoilla dhoilla kes ókkol ezzonor fisé sairgán fañssán endilla gorí goríyóre Mog bagir torfóttun lagaiyé, endilla yó hóbor faa giyé. Ehá Mog bagi ziín asé hítara ziín themma asé, tinnán foijjonto themma loiyóre Butidongore óucco gorér. Ehá zibá niki Thaicce Sóunain buli hoiyóre asé, íte Rohingya ókkolor uore zulum ottasari ókkol, kidnap gora, thiañ ókkol usól gora, direct íte nize baze zimmadari loiyóre gorédde, eén hoiyóre farailla ókkole hoódde dahá zar. Ar Kingdom ottú zettót mare Rohingya ókkol dóri loizar goi, dhákor asé dé fara híinor Ruáingga híin becá-becí sintar maré asé, dhoror maré zindigi gorér, hottún tái dóri lizagói fata nái. Ehá ziín Mog bagir maré nizor moncá mozin goillé dé becá-becí asé, itará Mog bagir maré dhoóñr dhoóñr zimmadari ókkol faiyé itará. Héndilla tarár bafma ziín néki asé, itará áñçi zadé rasta híanottún oníkka oinno farar manúic, yáto fara híanor manúic honíkka zodi Mog bagir maré nái dé héndilla maincé át lariyóre áñçile edda héndilla becá-becí dómki ókkol baade pawar ókkol dahá buli hoiyóre yó hoór, yián ahérigan hoóidde. Hén tunaró becá-becí dhoóñr dhoóñr hosúri ókkol tarár bafmaye goijjé dé héndilla riport ókkol faa giyé. Ehá ziín Búdidhongottún hás goríyoré Mog bagir maré dhoóñr dhoóñr asé, itará loiyóre Búdidhongottún ziín Ruáinggar ekthibis kuáladde asé bidecór maré, itará loiyóre konekcon asé. Ziín Ruáinggar ekthibis asé, itará Mog bagir loi ham gorér hoódde híanor maré hátkana sóiyi, kiyólla tará Mog bagir loi dhairek konekcon asé dé noó. Ziín Mog bagir maré dhoóñr dhoóñr zimmadari kuáladde ziín néki asé, itará be ziín bidecór maré ekthibis kuálar, lidhar kuálar, itarár loiyóre taalukat asé, ar tarár loi hotábattára hoó, baade informacon ókkol ceyar goré. Kintu itará ódde de Mog bagiré hosúri der buli duniyar muúntu hoór bútottun endilla miler engoli yián ekkán dhoóñr ekkán tará siyasot, ehá ziín néki Ruáingga ókkolóre edá uttú zulúm gorér, ziín néki lidhar asé, itará sóiyi mozbut noónor zoriya Ruáingga ókkol duk far buli hoiyóre yó hoódde dahá za. Ehá Mongdór diyán néki Cueza asé, yiánor maré Mog bagiye zibá yar age militari hókumotottún, Nasakattún zibá sweet insaik goittó torika híba loiyóre, ziyán Mongdór maré Cueza ziyán néki asé, yiánor maré eskulot farailla beggílin dola goríyoré, ziín Induzu Sarang asé, iín mutabek taráre sáik gorér, baade awang athúe beggín sár, baade femili cóo fothu marer, kintu maiyafuaindóre burhá fintó noder ódode, endilla uidda matá loiyóre maiyafuaindóre fothu mariyóre der. Ar ziín néki Induzu Sarangor maré tará Lumiyu name leká foredde zaga híanor maré Muslim hoiyóre lekér, kintu ziyán néki basa zaga asé, basa híanoré háli rakí Lumiyu zagar maré Muslim buli hoiyóre der. Ehá ziín néki Mog bagi asé, hítarar dhoóñr gíne hoódde, añára yiánor maré Ruáingga buli hoi lekí nofarir, histori mutabek ziín Mog zati ókkol asé, itará Ruáingga hoóde nam yiánoré fosón nogoréde yíanolla buliyóre añára hían nam nodir, añára Muslim buli hoiyóre didde yían tuáñrattún buzá foribó, endilla hoiyóre Ruáingga ókkolóre hoódde dahá za. Ehá zibá sweet insaik 1992 lótiyóre Bormar hókumote Ruáingga koumoré kurá sarang goré fán gorí goríyoré gorí aiyédde, héndilla zulum goríyoré yó Ruáingga ókkol kúen Bangali buli hoiyóre tará façaibolla héndilla becá-becí mehénnot goijjé, kintu duniyar muúntu sabut gorí nofaré, sóiyi hoóde yían ek thaimot ná ek thaimot báciyóre uçé. Ehá Mog bagi yó de militari kaunsilor torika híbaré átiyaror bol loiyóre gorédde endilla dahá za. Ehá ziín Mongdór maré Ruáingga ókkol asé, fottí farattún ziín zool ókkol asé, iínoré sák goríbolla, farar hañsat, murar hañsat zool ókkol asé, Mog bagir gáñthir guijjar zool ókkol asé de, iínoré sáf goríbolla ek farattún 50 zon foijjonto Mog bagiré kuli diya foribó, guwót diya foribó buli hoi. Goto hailla ziyán néki Mongdór sólombor Nyemiya asé, yíanor maré dháke dhuke asé de farar óice zedún asé, itaráre eggúa mitingot dháikke, dhákiyóre hoiyé, Ar ossú zodi tuáñra guwor di no faródde óite gile, kuli di no faródde óite gile, Arkanor zominottún bair zogói, en hoiyóre yó domki diye hoódde yíanor yó zana giyé. Ar goto hailla binna 9 baze Mongdor solombor nemi asé de híyanor óice ziín niki dhákor dhukor asé, itaráre dhaikké, e dhakikke de héçe zibá nememu asé, híte tinnán corot loiyóre taráre hotá hoiyé. Ek lombor mare ziín e Mongdo Butidongore ocánti banaibólla kucíc gorédde ARSA asé, itaráre tuáñra saport nogoijjó. Ar tará farar mare góille de óite gile Mog bagire bodhor goríyore hóbor diyó. Ar tuáñra endilla hóbor nodiyó na, añára zodi dikki de óite gile fara có duk faiba tuáñra, endilla hoiyé. Dui lombor mare fara ókkol baade gáñthi ókkol ziín asé, iínoré saf goríbolla buliyóre tuáñrattún ek farar fisé 50 zon foijjonto kuli ókkol fottí din diya foribó, en hoiyé, ar nodile nofaribá, hámaka diya foribó buli hoiyóre yó hoiyé. Ehá, tin lombor mare, Arkanor mare tuáñrattún táka foredde óite gile Mog bagiye kanun banai de íbare mana foribó, ar tuáñrattún kuli yó diya foribó, kingsong ó diya foribó, ossú de di no faródde óite gile tuáñra Arkanor zominottún bair zogói buli hoiyóre domki diye hoódde yíanor yó uggúa óice muttorbottún hoiyé de ettún zana giyé. Ehá héndilla hálotor mare ziín niki óice mu ókkol asé, itará kessú dorhás goijjé de hondilla hoilé ehónor thaim beggínottún ál goríyore dán lagaiyé, dán lagai ehón dán faikké, dán daibar thaim óigiyoi de hálot de hísafe farailla thíyaiyé beggíne zar zar dán ókkol tete daibó, daiyóre ziín niki dán ókkol faibó, iín loiyóre nizor zindigi basaibólla, nizor fuziyaindóre hábai faribó. Ar kiyólla hoilé ehón Arkanor bútore hamó nái, ar baáttiyo honókkada inkam nái. Endilla din bodin becá becí duk tokolifor hálotot endilla thaimot mariyó Mog bagire zodi kuli diya foredde óite gile fuziyain din asé, iín uaicca tákibo. Ek háftar mare zodi 6 din Mog bagilla kuli gora foredde óite gile, ek din cúkkurbar cutti fa, ek din híbar mare fuziyaindolla hamai de óite gile, ek dinor hamani loiyóre fuziyain ziín asé, itará ek háfta foijjonto soli nofaré, taráttun uaicca táka foré de yíanolla buliyóre, zettót mare dán ziín asé, iínoré daiya ói zaile goi, toi bade kuli dhaikkó na, en hoiyóre óice mu ókkole dorhás goilleyó tuáñra hámaka diya foribó, tuáñra zodi nofaródde óite gile tuáñrattún zomin yíanottún bair ói zoó foribó, en hoiyóre Mog bagiye domki diye hoódde yíanor yó zana giyé. Ehá ziín Mog bagi asé, itará borabor daháti goríyore endilla zulum ottasari ókkol gorédde híanore tarár midiya ókkolottú yó noleké, duniyar muúntu híinore hoileyó tará inkar goré, tarár fara, tarár gór, tará sak gorédde endilla hoi duniyar muúntu juab dedde yíanor yó dahá za. Ehá ziín Bangladecóttun mal ókkol Bormar héçake góilto noder, endilla dalal ókkol sur goríyore cisbis ókkol Bangladecóttun Bormar héçake fargara de, héndilla diyan buñçore Bangladecór ziín Coast Guard or dá BGB asé, itarár torfóttun dóijje ar buth hédin yíanor mare endilla dhail 600 boska, baade simithor boska 650 boska, ar endilla sur goríyore áñçaili zadde buth hédin yíanor ma 22 zon foijjonto dóijje buli hoiyóre Bangladecór BGB r torfóttun midiya ókkolore hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar zettót mare mal ókkol Mog bagir héçe ziín BGB ókkol asé, itará góilto noder, Bangladeci zailla ókkol asé de hítara naf doriyar mare mas saádde óite gile taráre Mog bagiye aiyóre dóri dóri nizai bodola ókkol lodde yíanor yó endilla hóbor mutabek zana za. Ehá Borma agagurare kontrol goríyore dectí ammare fozzat foida gorí felaiyé de, zibá niki senior general Min Aung Hlaing asé, ite házar házar maincóre maijjé de iínor zimmadar, ar kotole am goijjé de iínor zimmadar, Rohingyar genocide goijjé de iínor zimmadar de hísabe ICC kuthor torfottún Min Aung Hlaing or kélaf arrest warrant bair goríbolla buliyóre UN General Assembly mare 80 nomboror zibá niki boithok asé, ibár mare Bormar ambassador Kyaw Moe Tun hoóde itar torfóttun hoiyé dé yiánor yó zana giyé ar mukámuki interactive dialogue, ziín niki international crime or report ókkol asé dé iínor tole mocowara uggúa goijjé dé héçe Kyaw Moe Tun or torfóttun dorhás goijjé dé yiánor yó zana giyé. Duniyar torfóttun ar expert ókkolor torfóttun ICC kuthore sobut fottor ókkol Min Aung Hlaing tará genocide goijjé dé iínor kélaf dileyó ICC kuthor torfóttun aij foijjonto tarár kélaf arrest warrant bair goijjé dé yiánore dahá no za. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó dé yiánolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoó dé óile añárar YouTube channel ore subscribe goró ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó dé óile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.